transmisiones de radio. Una señal emite todas las frecuencias, igual a cero. La blanda maquinaria de la niebla y las conversaciones de los muertos. Composición cubista. El blanco del papel. Todos los libros reescritos unos sobre otros. Toda la intensidad del trazo. Igual a cero. Cruza la habitación un partido mental, reflejos carmesíes, metálicos, como sangre evaporada de mercurio. Esta es la cualidad del sonido. Este es el diafragma sucio que nos fusiona. Dentro, la mantis deliciosa avanza, color de sueño sumergido. Color de hielo ardiendo, un arañazo de iris esmaltado de vacío, luz blanca, calor blanco. Plaza su eje de abscisa el cuerpo humano, X, Y, la parábola que cifra la nube hombre. Teselas de sol para el mosaico azul y su corazón de magma. X. Y. El alineamiento de la mar. La profundidad de los distintos niveles del campo de toda la intervalo. Líneas geodésicas. Líneas de la mano. Raíles infinitos. La mantis religiosa del interior de la muñeca rusa. Nuestros nombres entrelazados en la línea establecida del cardiograma. Luz blanca. Calor blanco. Este es el tiramíneas del arquitecto insomne. Las coordenadas entre el nacimiento y la descomposición del cuerpo. Una moneda del mundo antipozo. La luna negra quemando el mar. Andy Warhol es un pintor, un artista de arte pop muy conocido de los años 60 posteriormente, que sobre todo es reconocido por una serie de retratos que tiene en serie de diferentes iconos del mundo pop, de la cultura popular, como actrices como Marilyn Monroe, como Liz Taylor. En la misma onda, en el mismo estilo que esos retratos de Marilyn Monroe y de Elizabeth Taylor, tiene una serie dedicada a la silla eléctrica, otro icono pop. Miro un espejo y solo veo el espejo de un lámpara parado en el desierto. Alguien nos sueña. Comprobaron la eficacia del método en animales superiores.
relámpago y estreno. Digo descarga de 2 kilovatios. Y dolor de los cuerpos, y nada ocurre. Un girón de la carpa del circo. Solo la trapecista ve la luna deshaciéndose como un gran abisal. También sus huesos en el centro del aire desgarrado. Alguien la sueña y en ese instante despierta con un grito. Amarillo plano, violeta riguroso, copia tras copia. Una máquina de huesos, un retrato en la mirada del vacío. Aquí. Despertar en una habitación blanca, sin puertas ni ventanas, solo tiempo. Una peonza que mantiene el equilibrio tras dejar de girar. La caja negra de un avión que mezcla las conversaciones de todos los accidentes aéreos. Un poema de ello. Aquí es donde quiero estar. Dice alguien mientras el laberinto de espejos se desmorona. Aquí es donde estaremos siempre. Me dices, soltando mi mano antes de desaparecer. Interferencias. Cirugía invisible. Un corazón no pesa nada en ausencia de la verdad. En la pantalla del ordenador se repiten una y otra vez las mismas palabras. Caen como lluvia en los cristales, dejando surcos. Interferencias. Este poema ya ha sucedido. Alguien lo está escribiendo ahora. En algún lugar. Quiere traducirnos. Desea tu mirada curiosa, el coral enfermo de Buruloa, la estructura irrepetible de los copos de nieve. Interferencias. Si hay un símbolo en nuestra sociedad de consumo capitalista que podría sustituir a aquellos animales sagrados que tenían las antiguas tribus, aquellos animales tótem, ciervo, el bisonte, el búho, que protegían y cuya presencia infundía poder a aquellos pueblos, en nuestra sociedad eso es desde hace ya bastante tiempo el automóvil. Este poema se llama Tótem. Contrasta el azul del moscardón con el ocre abrasado del herrumbre. Contrasta la quietud, la torsión del metal, la geometría impura de las plantas. Una imagen, la aguja detenida del velocímetro, su cifra exacta, el mudo desconcierto del cristal diseñado por el cuero, un reflejo atrapado en cada trozo, un instante de algo, una frase borrosa.
basura, el vertedero de basura, como un océano, las alas sucias de la gaviota, la erosión, el dibujo del vuelo de la penumbra. Alguien hunde su cuerpo en los desechos para soñar el sueño de las cosas que ya existen. Cada objeto segregando memoria incluida. Cada sombra se posa la gaviota sobre su frente, arañando el sueño con las uñas. Y entonces se despierta y frente a él hay un silencio. Un pájaro clausura su vuelo contra la luna en un coche. 170 kilómetros por hora. Tela de arañas, raíces, un sistema nervioso dentro del iceberg, estallando. A cámara lenta, el muñeco de pruebas abre sus ojos inertes. En tiempo real, chapa, el cráneo, la madre, la pura centralidad del cerebro, el lenguaje dentro del iceberg. 170 centímetros. Tendida en la terraza del edificio abandonado, una bandada de pájaros proyecta su programa de sombras sobre su piel desnuda. Significa el virus duerme y nosotros somos su sueño. Significa camina conmigo por la vida larga alquilada. Los actos de la bóveda son el esqueleto de ballena. Significa no significa. Sigue el recorrido de cada fisura del iceberg hasta el estallido, hasta el impacto frontal. El muñeco de prueba sale propulsado atravesando la luna del vehículo. Los sensores informan de fractura irreversible en la tercera y cuarta vértebra cervical. A cámara lenta puedes ver cada uno de los 170 fragmentos de cristal flotando en un instante sin gravedad. Piel que imita el tejido humano, su fragilidad, el tiempo real, en la hora absoluta. Ahora voy a leer una serie de poemas sobre Christine Chubbuck, de la serie de Christine Chubbuck. Calibre 38 especial, con punta perforada. A una distancia mínima, el frío previo contra la nuca dura solo un instante. El resto del proceso se expande en oleadas infinitas. La flor de hueso astillado mordiendo roja la melena negra. El visor de la cámara resquebrajándose como una piel de hielo. La pantalla estallando al otro lado. Infinitos cristales sobre la frontera. Diagnostica la crisis. Dale pluma a las palabras que no existen. El pensamiento es un agujero. No hay final, ni hay principio. Ella inexpresible.
expresar su condición de palimpsesto, la escritura densa que tacha su interior. Una vertebra en la base del cráneo puede ser suficiente. Un segundo debe bastar. Desalojarlo todo para que todo quepa. Descifrar el alfabeto. No hay principio y tampoco hay final. Tan solo el ruido, la enfermedad. Lo que vendemos es lo que quieren, lo que son. Es el deseo y su amnesia. Cubren sus ojos con las manos y dejan un resquicio para seguir mirando. Es lo que quieren. Su miedo en una caja de cristal. 11 televisores encendidos en el escaparate de una tienda. El rostro de Christine como un mandala eléctrico. Un mensaje sin código. La multitud desciende la avenida con bolsas en la mano. El placebo amamanta a sus crías. Les da nombres para explicarse el mundo. Argumentos. Otorga superficie. Entonces, alguien y sus ojos conjugando el eclipse en los ojos de ella. Como un molde, una cesura, mientras todo fluye. Árboles abatidos en el bosque vacío. El posible temblor de la madera contra las hojas secas. Mera hipótesis. El sonido sin nadie para escucharlo no es sonido. Tampoco existe el árbol. Aquello de los ojos de los otros. De su tacto. Del centro exterior, de la forma como efecto de la sombra. Aquellos ojos que nos miran ahora, susurrando a la cámara. Por favor, no dejes de grabar. Para ir cerrando, dos poemas. Este que me leo a continuación se llama Fallos de Raco. Los fallos de Raco son estos problemas que tienen algunas películas cuando entre plano y plano se han olvidado anotar que las cosas deben seguir en su sitio y de repente se producen situaciones disparatadas, como que alguien tiene una camiseta en un plano y en el siguiente plano tiene una camiseta diferente. Bueno, pues
nuestra realidad, como os he dicho antes, deformada y condicionada por la visión que nos hacen notar de ella los medios de comunicación, está llena de fallos terráqueos. Y la verdad, quizás lo más interesante, lo necesario, está justamente en esos planos, entre planos y planos, en lo que se pierde, fallos terráqueos. El alambre de espino simula la forma de una bailarina. Gira en la caja de música. Diminutos descargas. Quedan prendidas las notas de un vals como jirones de ropa. De piel. El espejo empañado de vaho deja a la vista una palabra. Al mirarlo solo ves tu cuerpo dentro de los trazos de cada una de sus letras. Tu cuerpo, mutilado en lenguaje. Gira, ofrece posibilidades, ángulos, nexos, entranza. El cordón umbilical que une el deseo a la máquina. Alambre de espino. La décima de fiebre que da paso a la alucinación. Las piezas de lava rodando por la mesa. Suma el recorrido. La pared glacial desmoronándose. Toneladas de hielo y nieve que desaparecen al contacto con el suelo. Los agujeros del mapa de Cisjordania, las minas de coltán, la bailarina de alambre de espino gira dentro del espejo, dentro del vaho. No hay nadie aquí y sin embargo no queda nadie en ningún lugar. Y sin embargo, ofrece imposibilidades, cadenas rotas, diminutos párpados, nieve negra que cae. Barroco. Difumina la línea entre su cuerpo y el resto de las cosas. Escaleras rotas. Un corazón entre las manos como respuesta. No preguntes. No alteres el tiempo. Recuerda que el final nos llega a todos y que esta música pretende no acabar nunca. Muchas gracias.